Live a ini Wi Lutu Media, enke fa u be taigi u, u de na Ndyuka sama nyanyan ete fu Gaan Santi. En u kon miti wantu mma fu u ya. San u e du so, san u e du so? U e saka nyanyan gi den gaanwan fu wi. Bika a sani di u e du ya, a wan gaansama sani u e du ya. Da u e saka ala sowtu nyanyan san u boli gi den. Tide u meke bungu osu, u mata, u tee, u kwaka, u kasaba, u gaan pankuku. Anga u tiki mata anga den uman ya, den uman fu a ulo. Ma a saka nyanyan, san a wani taki seefi seefi? A taki fu den gaanwan fu u san be gwe. A den fika a sani ya baka gi u fu u du. Fa den e kai den moi nen fu wi? Mi a Sabombo. Mi a Dide, a mi nen den e kai Saafiingi, mi lobi en pasa. A mi den e kai Sakisi go fali bai ini, di ala sama sabi. A mi den e kai Makoba. Oko anga alisi. Nyafiingi. Daba afu anga alisi. A mi den e kai Sapo Polisi. Sapo Polisi Kementi. Balaka Lowsu. Dati a mi nen. Lebi Lowsu, dati a mi nen. San u abi fu taigi den yonkuwan abaa den sani di u e du nownow ya? U e taigi den yonkuwan taki meke den teke a leli. Fa den kon ya, fa den e kon luku ya. A san den gaanwan fu u be leli u, ne u e du ya. We di den kai u ya, meke u kon ya so, taki a so u mu kon du, ne u kon du en. Den e saka nyanyan a doti enke fa den gaanwan fu u be leli wi. Da den bakapikin fu u mu teke en, fu a mu fika baka. Te wi ná o de ya moo fu den e du en go doo. We no, u anga den moo gaanwan di de ya so. Ne na a nyanyan di i si u e du ya, ala sama e nyan ya, a mi be tyai en kon taki a so u mu du. Iya. Gaantangi fi i. Na busi diingi a ke wataa. Iya. Iya. Goonga du, ala sama du anga den be de a makandii, u ya o teke ye tide, Ndyuka sama nyanyan dei, da u diingi fu bun. Iya. Iya. Wa saka a wataa, no? Wa saka a wataa kaba. Den sama. Den sama. Iya, a bun kaba, a bun kaba. Ai, kon a wataa enke i si kasi. U kon nyan nyanyan. A go, Iya. Kasaba kwaka. Kuya fa u o kon ya kwaka baka. Kasaba ne den e kai kaabasi. Ee, na kaabasi. Kaabasi. Ne den gaansama fu u be e nyan a ini. Nownow ne u kon teke baka a sani. Kuya, a pikin supu ya. Na den mama fu u supu di den be e nyan. Na a supu ya ne u o nyan a nyanyan ya. Ala sama e nyan. Ala sama. Amade sa, be sa e nyan de na a daai domi. Ee, meti na a daai domi. Anga uko. Anga uko. Ee, u ba e nyan. Ee. Sisa taki. Isi ya. Isi na a man wembe. Iya. Ne u o nyan anga a nenge supu di den mama be e nyan. Anga uko. Mambo, baana, afiingi. Te i magi a nyanyan e tyai go gi a sama. Ma u taki oho na a nyanyan ya ini tyobo, so da u taki san mi du anga en. Da san na a tyobo? Na a titi mofu di a ini a nyanyan, den gaan sama e taki a tyobo. Da kon a afiingi ini tyobo, den na toto di a ini. Ai mama, ye gwa e mai konjo. Tekelele mama oye. Tekelele mama o, da gwa e mai konde. Tekelele mama ye. Tekelele mama ye, ye, yo. Tekelele mama, yo gwa e mai konjo. Tekelele mama oye, be yuma. Tekelele mama oye. Tekelele mama o, da gwa e mai konde. Tekelele mama oye, tenye failo. Tekelele mama ye, ye, ye. Tekelele mama o, gwa e mai konjo. Approchez, approchez. Même si vous êtes déjà passé une fois. Tekelele mama, den di kalobia. Tekelele mama, ye, ye, ye. Tekelele mama o, gwa e mai konjo. Tekelele mama, eh. Gwa e mai konjo. Yes, gaantangi fu u, gaantangi fu u, gaantangi fu u.